al-khusus di Aceh, nyang mungken uroe nyoe profesi droeneuh na nyang lam partai politik, na nyang baru bergabung, mungken na nyang mantong glong timang bak garéh peujuangan, atawa memang na nyang ka hana lé daya upaya lé teuhadap peusoalan Aceh. Tapi, u mandum droe-droe nyoe mandum bansa Aceh. Waalaikumsalam, Teungku Adol. Jroh, uroe nyoe lôn hana lé lôn berbicara teuntang soe nyang salah dan soe nyang beutôi, soe jalur nyang salah, soe nyang jalur nyang beutôi. Hana lé lôn bahas nyan. Kon beurarti lôn ka lheueh peubeutôi nyang salah. Nyoe kata kunci jih. Lôn ka seb hana lôn peugah lé ureuëng-ureuëng nyang peugöt salah di dalam keubijakan perspektif ideologi Aceh Merdeka. Kon beurarti lôn ka lheueh peubeutôi peue nyang ka jipeubuet oleh ureuëng nyan, tapi hana lé lôn jak seubut-seubut soe nyang salah, soe nyang mantong beutôi, nyan hana lé lôn seubut. Kareuna pakon, uroe nyoe keuneuk cok solusi soe nyang tamong di dalam solusi. Soe nyang tamong dalam mengembalikan marwah bansa Aceh. Soe nyang tem. Soe nyan kheueh ureuëng nyang tem nyan kheueh uroe nyoe geutanyoe tapeukong laju keukuatan deungon konsep na dua boh. Dua boh nyang perbedaan. Nyang saboh nyang geuanggap MoU Helsinki nyan saboh sisi mantong na harapan di sinan, maka geugabong ngon partai politik, kareuna partai politik geuanggap nyoe keuh cara untuk meneruskan perjuangan. Silakan. Na nyang saboh teuk non partai, non pemerintahan, non MoU Helsinki, yaitu mantong dong bak garéh timang lam peujuangan Aceh Merdeka lagée nyang ka pernah teujadi dalam deklarasi Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Arti jih di Aceh na dua boh perbedaan uroe nyoe. Deungon bahasa lôn sering lôn peugah dualisme ideologi pemahaman uroe nyoe. Jadi, uroe nyoe lôn ingin sampaikan dua boh pemahaman nyoe tajadikan satu. Tajadikan satu deungon hana mengurangi, menghina, merendahkan satu sama lain. Nyoe mungkin nyang le that sependapat. Nyoe nyang permintaan. Nyoe nyang permintaan. Maka oleh sebab nyan, kiban solusi dari tapeusaboh nyoe, berarti kekuatan pemerintahan nyang na di Aceh, baik nyan legislatif dan eksekutif, nyoe supaya menjadi satu kekuatan yang ingin menyelesaikan persoalan Aceh. Teuntée han akan mampu dua kekuatan legislatif dan eksekutif nyoe ketika hana didukung oleh kekuatan nyang geukheun revolusi. Ketika hana didukung oleh kekuatan rakyat. Ketika hana didukung ureuëng luwa dan dalam. Nyoe kheueh uroe nyoe mari geutanyoe perkuat u mandum lini untuk taselesaikan persoalan Aceh bersama-sama. Jadi, nyoe kheueh solusi nyang ingin lôn sampaikan.